Shmai pawb a chroeso i ymchwil ar y Gweill gyda fi, eich cyflwynydd, Jonathan Davies. Yn y bennod heddiw, mae Guto Rhys-Hughes, ymchwilydd PhD o Mhrifysgol Bangor, yn ymuno â ni i drafod ei brosiect PhD sy'n edrych ar cyllid a datganoli. Felly, dewch dy ni wrth i ni glywed mwy am ymchwil Guto. Shmai Guto, sy'n rwy ti? Diolch. It's okay. Ie. So, dyn ni'n dechrau pob pennod y podlediad gan sôn am ein wythnosau yn y byd ymchwil. Felly, beth wyt ti wedi bod yn wneud dros y wythnosau diwethaf? Beth sydd ar y Gweill dy ti? Diolch yn fawr gael fi ar. Dwi'n meddwl, y prif peth dwi'n bod yn wneud yn y dwytha di jyst mwy paratoi ar gyfer fy ail papur. So dwi wedi creu'r model, dwi wedi dechrau lawrwytho'r data, a jyst mwy wedi bod yn chwarae gwmpas efo hwnna, trio gweld beth sy'n gweithio, beth sy'n ddim. Ac gobeithio erbyn diwedd y haf bydd yr ail papur wedi gorffen, so croeso i ddysau. Ond be amdano chi? So mae pethau'n mynd. Mae pethau dal yn eitha brysur dy fi. Dwi wedi gorffen trawsgrifio'r data nawr, diolch byth. Os wyt ti'n gwrando nôl ar y podcast, dwi wedi bod yn trawsgrifio data ers mis Ionawr, a nawr ni am mis Mehefin, a mae popeth wedi gorffen. Ond un peth a ti, really, jyst yn gweithio ar rhoi popeth at ei gilydd. So ti'n sôn am yr ail bapur, so ti'n cyhoeddi rhywbeth, so pryd wyt ti eisiau cyhoeddi a ble? Hefo'r thesis fi, mae wedi gael strwythuro mewn i 3 papur. So bydd y papur gyntaf byddai trafod yn y cynadledd mis nesaf. So mae hwnna yn wneud efo... a digwyd dos i sôn beth i thesis fi yn lle gyntaf. So mae thesis fi edrych ar bondiau i sofran yn penodol sydd wedi cael ei defnyddio ar gyfer Cymru. So yn 2015 gafodd Cymru yr hawl i gallu rhoi bondiau am y tro gyntaf erioed. Ac dyn nhw dal erioed i defnyddio'r pŵer yna. Ac yn syml iawn, beth yw bond i cymaru benthyca ydy, y lle rwyt ti'n mynd at banc i menthyg arian, mae ffordd arall rownd ydych chi'n cynnig, da ni eisiau menthyg 100 miliwn, da ni fod yn hoed yr interest rate yma, ac mae'n agor fyny i nifer mawr o pobl. So lle bod o yn cytundeb 1 i 1, mae o yn cytundeb 1 rhwng nifer mawr o pobl. Ac mae'n gallu cael gwerthu ymlaen, ac mae yna mwy o pethau fel yna ymlaen yw. Ond ar y funud di Cymru erioed yn neud o, ac mae Alban yn bwriadu wneud yn gyntaf nhw unai diwedd blwyddyn yma neu blwyddyn nesaf. Dwi wedi deud pa bryd yn union mae'n neud o, ond maen nhw'n bwriadu wneud o. So hynna yw'r syniad tu ôl i'r papur yma i gweld be mae gleddau Ewropeaidd eraill yn neud, ydy hyn rhywbeth dylse edrych i wneud yn Cymru. Ac jyst i gweld beth yw posib manteision neu anfanteision yn wneud o yna. So yr papur gyntaf yn bach yn gwahanol i'r 2 arall. So mae'r 2 arall mynd i edrych ar, mae un mynd i edrych ar bondiau sydd wedi cael eu creu gan beth sy'n nhw'n galw'n LGFAs. So be mae'r acronym o sefyll am ydy Local Government Funding Agencies. Yn syml iawn, beth yna ydy lle Cyngor Gwynedd yn rhoi bond. Be mae'n gwneud ydy mae'n gweithio efo gilydd. Mae'n fatha rhyw economies of scale. So bysa Conwy, Cyngor Gwynedd, Ynys Môn, Caerdydd gyd gweithio efo gilydd i creu un bond efo werth mwy arian mewn ffordd. So felly, yr syniad ydy gallu menthyg mwy am rhatach. A wedyn, mae'n nifer gwahanol ffurfau LGFAs mae'n gallu gweithio. Mae rhai gael ei bio gan Llywodraeth, rhai ddim. Rhai gael ei bio gan y cyngorau yn penodol. So dwi'n mynd i cymaru, sut mae hyn yn gweithio cymaru i rhai ardaloedd sydd ddim hefo LGFAs. So yna yw'r ail papur. Mae trydydd yn mynd i sbio ar bondiau, be maen nhw'n galw'n bondiau werdd. So mynd ar gyfer prosiectau, rhywbeth, unrhyw prosiect werdd mewn ffordd. So os oedd Cyngor Gwynedd eisiau bildio ysgol enghraifft, ac eisiau dweud, da ni wedi rhoi paneli solar ar benno, bys rhywbeth fel yma'n cyfri. Dibynnu ar beth yw'r fframwaith. Ond yr prif papur sydd wedi mwynhau gorffan a beth dwi am cyflwyno yn y cynadledd yw mwyn mewn ffordd, tra mae lleill yn edrych ar y bondiau hun, mwyn mewn ffordd yn cam yn ôl. So mwyn yn sbio ar beth sy'n gael yn Saesneg yn fiscal decentralisation yn lle gyntaf yn y fras. So enghraifft, datganoli cyllidol. So mae hyn yn edrych ar datganoli cyllidol yn Cymru.
yn syml iawn, be mae hynna'n golygu ydy pwera cyllidol sydd wedi cael ei rhoi gan y Llywodraeth Prydain i lawr i lefel is o Llywodraethau. So, sy'n gallu bod yn y Senedd, neu sy'n gallu bod yn cyngorau lleol. Ac mae Prydain yn reit, reit ymnigrwydd ar gyfer hwn, oherwydd mae Prydain yn gwlad wedi cael ei wneud o gledydd. Ac mae pawb efo pwera gwahanol. So, enghraifft, bysa rhywle fel, nhw'n i ddeud, Sweden neu rhywbeth fel 'na. Bysa chi efo Llywodraeth Canolog, a wedyn bysa chi efo ardaloedd a cyngorau lleol. Ond yn gwlad ni, da ni efo lefel arall lle gen ni, gen chi Cymru, gen chi Alban, a gan Alban rheolau hunan enwedig pan mae'n dod i be maen nhw'n galw Scots law. Felly, so mae yna lefelau gwahanol i pa pwerau gan pawb. So, neud o bach mwy diddorol, dwi'n meddwl, i gweld sut mae'n cael ei effeithio. So, y bwriad o'r papur yw gweld a yw datganoli cyllidol yn gysylltiedig efo twf economaidd. Ac so mae nifer iawn o papurau wedi edrych ar y maes yma, ond cyn belled dwi wedi gweld papur sy'n sbio yn penodol ar y Deyrnas Unedig, ac yn benodol yn defnyddio'r model rydw i'n defnyddio. So mae'r syniad yma o a yw hyn yn helpu efo twf economaidd yn rili dod i papur greiddiol yma gath wneud gan Tifot yn 1954. Ac yn syniad fo oedd, yn y papur yma, oedd, mae pleidleisiwyr, dyn nhw ddim yn serfs, dyn nhw ddim stuck i'r tir, os dyn nhw'n hapus hefo be mae'r Llywodraeth lleol yn rhoi nhw, maen nhw'n gallu gadael. Enghraifft, ti'n gweld ar newyddion weithiau bod pobl yn symud i catchment area ysgolion gwahanol, oherwydd maen nhw'n meddwl mae'n well ysgolion yna. Mae'n un esiampl, neu pobl sy'n gadael i un gwlad arall i gwlad arall yn meddwl mae'n well swyddi neu yn y blaen. So mae'n gyd yn rhyw fath o syniadau yma. Ac felly mewn ffordd, trwy creu Llywodraeth lleol yma yn cystadlu efo gilydd mwyn gallu gael pobl symud i mewn a cadw poblogaeth lleol. Ac so hynna mewn ffordd ydy'r incentive o ochr cyllidol gan nhw. Mewn ffordd. Mae yna nifer o systemau eraill hefyd tu allan hynna, enghraifft, dibynnu pwy ti'n gofyn i, yn Cymru enghraifft, gallu'r teimlad o, dos o Cymru, edrych ar ôl Cymru ac yn y blaen. Mae'n hollol dibynnu beth ydy eich politics mewn ffordd. Ond hyn ydy mwy neu lai'r tu ôl i yr ochr cyllidol o. A hefyd bod cyngor lleol, maen nhw'n agosau i'r boblogaeth, maen nhw'n byw yn yr un ardaloedd, maen nhw'n deall y problemau sydd gan nhw. So, er enghraifft, Ynys Môn, maen nhw'n gwybod yn iawn beth yw'r problem hefo'r bontydd ar y funud. Efo cau trwy adag. A felly, mewn ffordd, maen nhw'n gael yr un trafferthion, maen nhw'n deall y problemau, a felly maen nhw'n mwy tebygol o gweithio ar o ac deall beth sy'n cael ei prioritisio mewn ffordd. So, hynna yw'r dau, y syniad tu ôl o, pam dylsa hyn efalla helpu efo twf economaidd, oherwydd maen nhw'n well gwybodaeth, a llall mae'n creu cystadleuaeth mewn ffordd. A siŵr o fod gyda'r gwybodaeth na ti'n gallu defnyddio bondiau a'r kind of mecanweithiau cyllidol i sicrhau bod digon o arian, mae'r arian yn mynd i'r lle cywir. O'n i'n mynd i gofyn i ti actually, a yw Cymru wedi defnyddio i pwerau i wneud unrhyw beth gyda'r treith. Ond fel dydys ti bod nhw ddim wedi wneud unrhyw beth eto. Dyn nhw ddim wedi defnyddio'r pwerau. So yn penodol hefo'r pwerau pan yn dod i gallu rhoi bondiau ar y farchnad, dyn nhw heb di defnyddio'r pwerau yna eto. Dwi'n cofio allan Mark Drakeford sôn, dwi'n cofio un o flwyddyn rwan, ond oedd sôn dweud, da ni efo'r pŵer yma mewn ffordd, ond da ni dal yn disbio beth yw'r ffordd rhataf i methu arian. Mewn ffordd. So dwi'n meddwl allan bach ydy o yn gweld beth sy'n digwydd hefo'r Alban gyntaf, ac allan wneud Cymru ystyried beth sy'n digwydd hwyrach ymlaen. Oherwydd hwn bydd bond gyntaf Alban hefyd ers cyn nhw ymuno'r Deyrnas Unedig. So drwytha i Alban rhoi y bond dwytha oedd adeg yna. Ac dos i hefyd nodi gath Alban pwer yma rownd yr un adeg y Cymru yn 2015.
Ond beth sy'n diddorol iawn amdan yr Alban yn gael pŵer yma ydy, da ni wedi gweld beth di pa credit raddio maen nhw wedi gael. So er enghraifft, mae bob gwlad a crowd y lleol, wel, mae bob gwlad hefo fatha credit rating fel ti a fi. Ac fel arfer, so mae'n dod gan 3 cwmni, ac maen nhw ar sgêl o AAA, sef y gorau, a wedyn so wedyn mae'n AAA, AA plus, AA, ac wedyn i lawr. So mae rhywbeth o dan 3B yn considered yn be maen nhw'n galw yn junk grade. So bod o Right. ddim yn investment saff, yn ddweud. Mae'r Alban wedi cael AA, sydd Right. yn gradd rili da, so yr trydydd uchaf. Ac mae'n hefyd yn ddiddorol, oherwydd hyn di'r un gradd a Prydain. So mae'n danos bod os oedd Cymru'n gael o, da ni efo rhyw syniad o be i ddisgwyl, o be nhw wedi hoed yn y adroddiad, o pam mae Alban wedi cael y gradd yma. Dwi'n mynd i 100% dyna be bys Cymru'n gael, ond mae'n rhoi syniad i ni o be bys ni'n gallu posib disgwyl os o Cymru yn mynd am gradd ei hun yn y dyfodol. So mae'r gradd yn dod ar ôl i ti hysbysebu neu creu'r bondiau mae'r gradd yn dod fan hyn? Ie, so mae'r bondiau, bys ti'n gorfod cysylltu ar cwmni tu ôl i wneud y graddio nid o. Ac so ti'n gan rhai bonds fatha gradd hyn, ond ti'n mynd gorfod necessarily hoed bond allan i gael ei gradd. So er enghraifft, mae Alban yn gael y gradd ar y funud, ond dyn nhw heb wedi bond allan eto. Ie. Ond ond dwi ddim jyst gorfod bod yn gwledydd cyngorau lleol rhai efo, ond prin iawn sef o gradd yn Prydain ar y funud. Ond ie, so fel na sydd ti'n gael, ti'n gorfod cysylltu ar cwmni i gael nhw drosodd i horoed y gradd i chi. Cool, so just, dwi'n meddwl bod ni wedi sôn tipyn bach am beth yw kind of bond, ond just mwyn bwysleisio'r beth yw bond a sut maen nhw'n gweithio, ti'n gallu cywiro fi nawr, just check o fy wybodaeth. So mae'r Llywodraeth yn ddefnyddio bondiau fel ffordd o codi arian. So maen nhw'n, sy'n siŵr beth yw'r gair am issue, ond maen nhw'n issue bondiau, a mae'r pobl cyffredinol fel ti a fi yn gallu prynu bondiau ar ryw reit, so ni yn busoddi'n arian yn y bond. A dros amser mae'r Llywodraeth yn talu'r arian nôl i ni ar y bond gyda rhyw fath o interest. A wedyn erbyn, sa'n siŵr pa mor hir mae bondiau yn para, wy'n ceisio meddwl am. Dwi'n mynd i ddweud fy mhortffolio i fel fi rhyw fath o Warren Buffett, ond fi ddim, ond sa'n siŵr pa mor hir maen nhw'n para, ond mae hwnna'n dibynnu ar y maint o arian ti'n cael nôl. Mae'n eitha tebyg, fel dwi'n deall, i stocks a shares, ond maen nhw yn kind of wahanol. Ie, so hefo mae'n tir mewn para, mae'n hollol dibynnu ar y bond. Er enghraifft, mae bond gallu bod yn blwyddyn, 6 mlynedd, 5 mlynedd, 10 mlynedd, 30 mlynedd. So mae'n hollol dibynnu ar, wel, mae fyny, dwi'n meddwl sa siola penodol fatha hyn yw'r uchaf sy'n ti'n gwybod gael, ond y teddu o be dwi wedi gweld ar y papur a dwi wedi studio gyda rhyw 10 mlynedd, 8 neu 10 mlynedd. Ond mae'n dibynnu be yw'r, be maen nhw'n cyllido ac yn y blaen. So does o ddim, ddim yn gorau bod yn 10 mlynedd. Ond hefyd mae rheola tu ôl i sydd ydych chi gael yr interest yn dibynnu pa teip o bond yw o. So er enghraifft, dwi jyst yn neud rhyw, so gen chi er enghraifft y bond nominal. So di hwn ddim yn cysylltu â chwyddiant. So deud wan, os ydych chi, mae'n para 10 mlynedd, mae'r gwerth yn 100 miliwn yn ei ddweud, ac eich cwpon o 400 a mae'n y sefydlog. Wel, ar diwedd y 10 mlynedd, so chi'n cael taliad cwpon, sef return, o 4 miliwn y flwyddyn. So bys chi'n cael, beth bynnag ydy, 400 o beth ydych chi'n choi mewn. Ac ar diwedd ar 10 mlynedd, bys chi'n cael 100 miliwn yn ôl. Ond rydych chi hefyd gael un sydd wedi cael ei chysylltu â chwyddiant, sef, so dal 10 mlynedd, 100 miliwn, cwpon o 400, rwy'n dweud, ac dweud yna chwyddiant 300 wedi cael cynnwys yno. Wel, yn blwyddyn 1, bys yna yn yr 100 miliwn llosi efo 1.13, so mae 103 miliwn yn ôl, a wedyn y talad cwpon ar ben hwnna. So bysa 400 llosi efo 103 miliwn, so wneud 4.12 roughly.
Ie. miliwn yn ôl. Sorry iawn. So mae'n hollol dibynnu ar y teip o bond ydych chi'n gael. Right. And ydy Llywodraeth Cymru yn gallu rhoi unrhyw math o bondiau neu ydy'r math o bond maen nhw'n gallu rhoi yn gyfyngedig i ryw raddau? Cwestiwn da. Dwi'n meddwl, dwi'n saffio os oes unrhyw teip o rheola rhwng ysbod y gorfod cysylltu chwyddiant sydd ddim. Dwi ddim yn saff hefo hwnna, i fod yn onest. Ond hefo menthyg arian, mae o yn gorfod menthyg arian ar gyfer beth nhw'n galw yn capital investment. So, bys nhw'n gorfod menthyg arian ar gyfer y pethau fel creu lonydd, creu ysgolion. So, bys nhw'n gallu defnyddio fo mwyn talu pobl ar gyfer eu gwaith. Bys nhw'n gorfod bod yn penodol ar gyfer creu rhywbeth, mwy na lai. So, hynna ydy'r rheola tu ôl lle mae gorfod bod ar gyfer capital investment. Ond hefo'r teip o bondiau, dwi ddim yn saff. Dwi heb di darllen yn byd yn dweud mae yna rhyw rheol penodol, ond ella mae yna rhywbeth yna dwi heb di gweld. Cool. Na, diolch. So, ni wedi sôn nawr am kind of gyd-destun y brosiect, a ni wedi sôn am sut eis ti at y brosiect ei hunan. So, wyt ti eisiau kind of esbonio pa fath o data o ti yn gasglu? A sut wneis ti fynd ati i gasglu'r data? So hwnna'n cwestiwn da, oherwydd hynna di'r prif trafferthion dwi wedi gael efo'r prosiect yma, sef efo'r data. Ie. So mae rhan mwyaf data dwi wedi gael wedi dod o llefydd fel yr ONS, gan data ar wefan Llywodraeth Cymru, Stat Wales, ac yn y blaen. Ond dwi hefyd wedi bod yn defnyddio pethau enghraifft Bloomberg terminals. So, so syml beth i Bloomberg terminal ydy rhyw database penodol lle chi'n cyfriadu penodol mwyn defnyddio nhw. Ac mae efo data'r marchnad yn mwyn o lai gyd. Mae'n ffantastig i defnyddio. Os da chi wedi gweld unrhyw ffilm hefo rhyw stocks yn cael ei Wolf of Wall Street, a da chi weld y sgrin mor di ar y cefn at yna beth inga. Right, okay. So hynna ydy'r prif ffordd dwi wedi gael data. Ond y trafferth dwi wedi gael hefo ydy oherwydd yn penodol hefo'r papur gyntaf yma dwi'n gael ydy am bod so yr amser dwi'n sbio ar y papur yma yw rhwng 2010 ac 2019. So mae'n 10 mlynedd werth o data, y data panel. So mae'r amseroedd yma, am nifer o amser yma dwi'n dewis yr amser yma, ond hefyd mae'n helpu osgoi pethau fel Brexit, Covid, y rhyfel yn Ukraine, Iran bellach, ac cyn hynna yr financial crash yn 2008, ac yn y blaen. So oedd rhwng 2010 a 2019 yn rhyw cyfnod diddorol i gweld, oherwydd adeg yma oedd Cymru dechrau gael yr hawliau, ac yn y blaen. Ond y problem sgen ni hefyd adeg yma yw mae'n dipyn o boundary changes mynd ymlaen. So, enghraifft, mae Prydain, pan mae'n dod i boundaries nhw efo cyngor y lleol yn penodol, yn gallu bod yn gweddol odd dibynnu lle wyt ti. So, mae Cymru ag yr Alban yn gweddol oce. So, maen nhw yn beth ti'n galw yn unitary authority. So, felly, bob dim da chi'n gallu meddwl mae cyngor yn neud, maen nhw'n cyfrifol amdano. So, casglu bins, ysgolion, ac yn y blaen. Unrhyw beth da chi'n meddwl mae cyngor yn neud, nhw'n cyfrifol amdano. Yn Lloegr, mae'n bach yn gwahanol dibynnu lle wyt ti'n byw. So'r enghraifft, gen chi rhai ardaloedd sydd hefyd yn unitary authorities, fel sgan ti yn Cymru ag Alban, neu rhaid debyg yn nhw, ond gen chi hefyd rhai ardaloedd sef rhyw system two-tiered yma. So gen chi nifer cyngorau bach yma, sy'n cyfrifol ar rhai pethau fel rhedeg mynwant ac yn y blaen. A wedyn gen chi un lefel uwch sy'n cyfro ardal dipyn mwy, ond sydd yn cyfrifol o pethau fel ysgolion ac yn y blaen. Y pethau mwy costus i'r rhedag. Ond wrth gwrs, mae yna overlap wedyn rhwng y borders ac lle mae'r data sydd yn cymlethu rhai pethau fanna. Heb sôn, mae Lloegr yn gweld i symud i ffwrdd o hynna.
So o'n dipyn o boundaries wedi mergio a creu unitary authorities newydd. Ond hefyd dyna ddim yn cynnwys pethau eraill gan nhw, sef London boroughs, sydd yn gwahanol eto. Ac hefyd gen chi rhai ardaloedd fel the City of London yn penodol, sef y Llywodraeth lleol, ac Isles of Scilly. So mae yn dau sydd efo statws hollol unigryw i just nhw ddau. A mae'n ddau yr hollol opposite end o'r problemau sydd gan nhw. So yr Isle of Scilly, maen nhw'n mor fach, weithiau jyst dim data ar cael nhw. So dwi'n meddwl 2,000 o bobl sy'n byw yna, enghraifft. So Right. bron neb. Ynysoedd off Cornwall yw hwnna. A wedyn, yr City of London fel arall, wel, enghraifft, un o'r prif mesur dwi'n mesur twf economaidd yn hwn yw GVA per capita growth. Right. So, be ti'n disgwyl hefo hwnna? So, bys ti'n disgwyl roughly yn yr adeg yma, bys o gwmpas, y ffordd hawdd mewn dwi'n meddwl beth bys fatha salary range. Ie. A yn y gwledydd. So, ti'n meddwl, rhywle gweddol tal, ti'n meddwl, 18,000, 19,000. Dim union sy'n meddwl sy'n cael gweithio, ond soed syniad i chi. Ie. O fatha rhyw ballpark figure, o just, so Llundain, 35 miliwn, 34 miliwn, sorry, 34,000, 35,000. Well, ie. Ie, so dipyn o salary fan'na. Ond, ti'n meddwl, ydych chi cyrraedd yr City of London, lle gen chi y bancs yma gyd, dim llawer o phobl byw, ac hefo ffordd mae'n cael ei cyfrifo, mae'n hollol sgiwio rhyw. So, dim hynny agos i'r ail un. So, dwi wedi gorfod cael gwared o nhw ag yr Isle of Scilly ac pethau fel yna, ac hefyd efo nifer gwahanol o'r boundaries gwahanol yma. Sydd wedi creu rhywbeth o trafferth, ond, so ie, hynna ydy'r prif problemau sydd dod hefo'r data. Gogledd Iwerddon fyd, dwi wedi gorfod hollol tynnu Gogledd Iwerddon o panel, data panel, oherwydd yn 2015 reit yn ganol amserlen. Nath nhw'n mynd o beth dwi'n trwy top penwi, 26 y Llywodraeth lleol i 11, os dwi'n cofio'n iawn. Right. Ac mynd digwydd hollol ganol yr observation period gennau. Ac diolch yn rhywbeth hawdd i chi gallu just creu rhyw estimates neu guess, cos bod o hollol gwaith gesio. So dwi'n gorfod tynnu canolbwyntio ar Cymru, Lloegr ac yr Alban yn penodol. So hynna yw'r prif problemau efo nhw, ac trio chwilio amdan data. Gen ti hefyd problemau lle weithiau mae data ar sail Cymru, weithiau mae sail Cymru a Lloegr, weithiau mae sail Prydain, ac weithiau mae Cymru'n cyfrifol un rhan, Alban cyfrifol am gwaith yr hyn. Maen nhw'n mesur y data mewn gwahanol ffurf. Dyna ddim yn teddu digwydd mor aml, ond mae yn digwydd fatha, enghraifft, un peth un dataset o'n i sbio ar oedd dataset NEET. So not in education, training ac yn ymlaen. Ac so oedd un edrych ar 16 i 18 ymlaen oed, wedyn oedd un sbio 16 i 25 mlynedd oed, ac so ti'n cael rhai pethau bach fel yna. So angen bod yn ofalus i gael data sydd yn ti'n gallu cael ei cymaru rhwng gwledydd i gyd. So, beth o ran bod casglu data wedi bod yn, dwi'n mynd i ddefnyddio'r gair heriol. Be wyt ti wedi gweld fel data, so beth sydd gyda ti? So fy prif newidyn ddibynnol ar gyfer y papur yma, y papur gyntaf, yw yr twf yn GVA per capita. So hwn ydy yn mesur twf economaidd. So yn papurau hanesyddol, teddid ydy GDP yn lle GVA, ond mae GVA yn cael ei defnyddio hefyd, ac mae data yn Prydain yn teddu cael ei adrodd yn GVA. Gai ofyn, so beth yw GDP, beth yw GVA a sut maen nhw'n wahanol? Iawn, so GVA yw gross value added, ac per capita ydy'r pen, ac GDP ydy gross domestic product. So yn syml iawn beth di GVA ydy ffordd o mesur economic productivity mewn ffordd yn ardal. Ac so yn syml iawn, y ffordd hawdd so mae y GVA yn dod o GDP, so y fformula i wneud GVA enghraifft ydy GDP yn adio yr subsidies ar nwyddau a wedyn tynnu y trethu ar y nwyddau. So maen nhw dau dod o'r un,
ardal mewn ffordd i creu'r swm. Ond y syml iawn, ydyw fetric economaidd yw o sy'n mesur gwerth nwyddau a gwasanaethau yn yr ardal. So mae'n just rhoi rhyw fatha syniad i chi o faint mae mae'r economi lleol yn neud, dylse ddeud. Mae'r termau weithiau yn achosi mwy o broblemau na'r pwnc ei hunan, ond fe, mae'n... Ie, mae y GDP yn un o'n un... Mae'n nifer o acronyms pan dod i maes cyllid, ac GDP wedi gweld bod ar newyddion, ond dwi hefyd fel, ydy pobl yn gwybod beth mae'n golygu. So na, byna'n digon teg, Ond so yr GVA per capita yw fy prif mesur ar gyfer yr twf economaidd yn yr ardal. Ac wedyn gennau nifer o fesuriaid eraill, rhai annibynnol, newidyn annibynnol, dys i ddweud. Yr newidyn annibynnol gennau rhyw, dibynnu'r gennau gwahanol modeli, so gennau rhyw 6 neu 7 i gael cynnwys i fewn. So mae'n yn gallu cynnwys twf fel twf poblogaeth, rhywbeth i cyfri ymchwyddiant, so mae'n hollol dibynnu ar yr model penodol, ac so un sy'n rhaid diddorol o'n i ddarllen actually mewn papur y blaen, oedd o'n i ddarllen papur oedd yn sbio ar gwledydd Ewropeaidd syth ar ôl yr Soviet Union collapsio mewn ffordd. Right. So oedd hyn yn 1994 i 2004. Ac beth yn diddorol am hwnna, oherwydd yr adeg oedd nhw hefyd efo variables fel y cyfriaduron bob 100 o person ymlaen. Sydd yn hollol, methu gael dynyddio wwan, ond yn hollol dynyddio ar y pryd. So mae'n bwysig i trio gael newidion yma yn perthnasol ar gyfer y gwaith y model yma. So felly, dwi wedi cynnwys y rhai, dwi'n siŵr generic, ond twf poblogaeth, investment ac yn y blaen, ond hefyd dwi wedi trio gael rhai sy'n mwy penodol i Prydain i trio sicrhau. Ond y rhai pwysica ar gyfer hwn yw yr fesur ar gyfer yr fiscal decentralisation. So hyn yw faint o devolved ydy ochr ariannol y pethau, y cyllidol y pethau yn Cymru ac Prydain ac ymlaen. Ac ar gyfer hwn gennau tair. So dwi wedi adron nhw, so mae un i wneud hefo gwariant. Ac y ffordd mae'r un yma, which dwi'n matcho beth sydd wedi bod yn y papurau eraill, da ni gael yn DEX, sef yr gwariant, yr total gwariant, yr hollol gwariant gan un llywodraeth lleol yn y flwyddyn wedi rhannu hefo yr hollol gwariant yr gwlad, ac yn gwlad dwi'n meddwl Prydain yn y flwyddyn. So fel yna mae'n cael ei cyfrifo. A mae hyn gael ei wneud ar gyfer bob un llywodraeth lleol. Wedyn gen i'r un peth efo trethi, a gen i un wedyn hefo trosglwyddiadau. So beth di hynna yw trosglwyddiadau o arian o un ar yr tir lawr i lefel is. So bydd yna gallu bod arian o Prydain sy'n cael ei trosglwyddo i Cymru, neu Cymru lawr i cyngor lleol ac cyngor Gwynedd ac yn y blaen. Ac so hynna yw prif y pethau pwysica yn y model mewn ffordd, oherwydd hynna yw ei mesur o gwahanol lefel o decentralisation, oherwydd wrth gwrs mae un efo mwy o gwariant uwch cymaru agweddol lefel Prydain. Mae'n bod danos bod nhw'n dynyddio mwy arian mewn ffordd. So mae yna rhai problemau lle hefo hyn sydd wedi bod yn hanesyddol, sef pan mae'n dod i cymaru gwledydd. So yn greiddiol oedd y papur yma yn edrych ar rhwng gwledydd Ewropeaidd. So oedd o'n cymaru rhwng sydd mae pethau'n Ffrainc ac yr Almaen ac yn y blaen. Ond y problem oedd fi'n gael hefo papurau fel yna, ac sydd wedi cael nodi yn y llenyddiaeth, ydy lle mae rhan mwyaf pobl yn gael y data yma yn dod o dataset gan yr IMF, sef yr International Monetary Fund. Ac mae o'n dataset gwych. Mae o'n dod
So mewn dan pethau fel y Bank of England yn gwledydd eraill. So mae'n dod o fatha institute fel yna. Ond y problem hefo hynna di, mae'r data ar aggregate. Dio ddim yn danos y problem oedd gen i Prydain. So yr term gen i disgrifio yn Saesneg yw asymmetrical fiscal decentralisation. Dydy pawb ddim yn cyfartal. Ac mae'n neud yn anodd i cymaru rhwng un gwlad a llall. So oedd hynna'n un problem. Ac nath i penderfynu'n diwedd, mae'n haws just edrych ar Prydain. So, dyna beth sydd gyda ti fel data. So, beth ydy'r kind of camau nesaf gyda'r data? Wyt ti wedi gwneud unrhyw fath o dadansoddiad eto? So, dwi wedi creu yr model, dwi wedi rhedeg yr data gyntaf trwy fo. So, dwi wedi creu... so, mae'r model yma yn model regression, sydd yn gyda'r aml iawn yn byd cyllid. Ac yn syml iawn, mae'n just mesur y perthynas rhwng dau peth. Ond beth sy'n diddorol o hwn, so dwi wedi creu gael result fras ar yr uned. Ac beth lle gweld hefo drosglwyddiadau, ar y lefel drosglwyddiadau, mae hwnna yn statistically significant ac hefo perthynas positif efo ddatganoli. Right. Ac dwi wedi gwneud ar y funud hefo gwariant a efo trethu. Maen nhw efo perthynas positif hefyd, ond dwi ddim yn statistically significant, mae'n dweud. Ond mae'r un trosglwyddiad yn. So, o'n i'n gweld yn diddorol iawn, ond dwi'n meddwl hefyd pan chi'n meddwl amdano ella, mae'n neud synwyr, oherwydd hynga yw'r prosiectau, ti'n methu meddyg arian mwyn cyllido. Mae hwnna yn gorfod dod, cos dyn nhw ddim yn prosiectau capital yn aml iawn. So, bys hwnnw fatha gwasanaethau iechyd ac yn y blaen. Ac hynga yw'r gwasanaethau mwyaf, yn wedig yn Cymru. Dwi'n meddwl, os dwi'n cofyn iawn, mae iechyd yn mwy neu hanner y budget pan mae'n dod i Cymru. So mae gofal cymdeithasol a iechyd yn o gwmpas hanner y budget Cymru. So dyna mae'n rhywbeth chi menthyg arian. Mwy o lai, dyna ddim yn fatha prosiectau, mae'n just salaries ac yn y blaen. So yn barn fi, dwi'n meddwl yn syniad, ond be ni'n gweld yn diddorol hefyd hefo hwn, oedd twf poblogau yn actually hefo perthynas negyddol ac yn statistically significant dros y model i gyd yn Prydain. Sydd yn odd pan chi'n meddwl amdano, oherwydd da chi'n meddwl poblogaeth mwy, meddwl pobl yn gweithio. Ond hefyd, mae oedd fatha, wel, ella un esboniad posib ydy, poblogaidd yn mynd yn hun, mwy o pobl yn ymddeol. Ac mae hynna'n bwydo mewn i'r, fel ni sôn gynna, hefo y problemau cynt, mwy o pobl hun, mwy o pobl iechyd ac yn y blaen. A hefyd gyda Cymru mae kind of demograffig eitha ddiddorol gyda ni lle mae'r pobl achos ni mewn rhyw fath o spiral lle mae pobl ifanc yn symud tu allan i Gymru i ddechrau gyrfa rhywle arall, a mae pobl hŷn yn symud nôl i Gymru. Felly, bod yr poblogaeth yn tyfu, ni ddim yn gweld y twf yn y kind of mordd mwy ac yn harchiol ydyn ni. Cos mae hwnna'n rhywbeth diddorol hefyd hefo gwaith, oherwydd so hynna di un o'r problemau da ni'n rili gallu wneud am yw lle mae pobl yn byw a lle maen nhw'n gweithio gallu bod yn dau gwahanol gwlad yn Prydain. So, bysa gallu gael rhywun sy'n byw yn Rhyl ac teithio mewn i Caer bob dydd, neu De Cymru er enghraifft. Ella maen nhw'n gweithio yn Caerdydd ond ddim yn byw yn Cymru, neu fel ar rownd. So mae hwnna rhywbeth sydd anodd i gael y mesuriad yn iawn. Rhywbeth dylswn i ddeud hefyd ydy, yn y papurau, yn y llenyddiaeth blaenorol, does o ddim patrwm wedi dod rhwng gwahanol gwledydd. So does o ddim mae yna rhai papur yn dweud, mae yna perthynas negyddol, mae yna rhai papur yn dweud does o ddim perthynas o gwbl, mae yna rhai papur yn dweud, mae trethu yn iawn a rhai eraill dweud ddim. So dwi ddim yn credu does o ddim ateb penodol pan mae'n dod i dros Ewrop i gyd, neu hyn yn gweithio, neu dros Prydain. Dwi'n meddwl bod o'n allan dibynnu fesul o gwlad, ond hefyd yr adeg mae'n mynd ymlaen.
Ie, a Yy, hefyd, wrth gwrs, ti'n edrych ar ryw adeg, ti'n nid ffodus, ond fel o ti'n dweud reit ar top y pennod, ti'n edrych ar 2010 hyd at 2019, a wedyn osgoi lot o'r kind of turmoil sydd wedi digwydd ar ôl ni. Ond hefyd yn dy gyfnod, ti dal yn edrych ar pethau fel effaith austerity. Oedd hwnna'n kind of cymryd rhan yn y peth. A wedyn, siŵr o fod, bod Brexit wedi digwydd yn 2020, just cyn Covid, oedd na effaith yn y kind of tair mlynedd olaf dy sampl o'r holl hwyl a gaethon ni gyda gadael yr Undeb Ewropeaidd. So, Ie, dwi heb 'di gweld dim byd penodol sy'n sefyll allan yn yr data dwi 'di gael. So ie. so fel chi'n sôn, t'wod mae'n rhwng 2010 a 2019 wedi bod yr amser dwi 'di edrych. Yym, y prif rheswm tro hynna mwy neu lai oherwydd y diffyg hefo data, ond hefyd t'wod oedd o helpu osgoi petha fel 'na, fatha Brexit ac yn y blaen. Mm. Ond hyd yn oed yn yr adeg yna, t'wod oedd ni hefo austerity, oedd ni hefo y vot annibyniaeth Alban, oedd gan ni y vot Brexit sydd t'wod fel chi'n deud nath 'di heb 'di mynd drwadd ar y pwynt yna, ond hefyd t'wod oedd cwmnïau yn dechrau sbio ar y drws i gadael y gwlad mewn ffordd, Ie. 'c'os o'n i'n gweld fatha, o 'dan ni'm yn gwbod beth sy'n mynd ymlaen. Mm. Yym, ond yn ôl yr data dwi 'di edrych ar, dwi 'heb 'di gweld dim byd penodol lle, o ma' 'na massive naid rhwng fatha y data rhwng 2015 a 2016. Dwi heb 'di sylwi dim byd. Ma' dal i gweld yn gweddol naturiol y twf, ond Ie. ie ma' 'di bod yn adeg reit diddorol i edrych ar, enwedig oherwydd yr mesuriadau austerity oedd yn mynd ymlaen. Cyn i ni orffen, mae 2 gwestiwn gloi wi'n gofyn i bawb. A mae'r gwestiwn gyntaf ydy, beth mae pobl yn gallu wneud i ymgysylltu â'r maes ymchwil yn fwy? So oes podlediad, llyfr, unrhyw beth, be mae pobl yn gallu wneud i kind of dysgu mwy am dy bwnc? Ie, so ma' 'na nifer o t'wod ffynonellau gwych efo cyllid, t'wod enwedig hefo y marchnata. So t'wod gen chi papura newydd fel y Financial Times er enghraifft, so ma' nw'n ffantastig. Gen chi nifer o podcast, t'wod Economist yn reit dda, gen nw nifer o podcast gwych sy'n siarad am y maes. Ond ie t'wod dwi me'wl dyna sy'n dda am y byd cyllid ydi t'wod ma' bob man, mewn bob aspect o bywyd mewn ffordd. So probably edrych mewn lle sgoio, ond Ie. t'wod Ie. mae'n bob man. Yym, bob cwmni sy ar y stock market. Dwi'n meddwl bod o'n peth bwysig i dysgu amdan yym cyllid er mwyn mae'n effeithio pawb. Ma' pawb os ti'n cael tŷ, ti angen morgais, os ti isio methu arian, talu nôl dylad. Ac dwi'n meddwl bod o'n pwysig i gael syniad o sut mae'n gweithio, beth i ddysgu ac sut bod o'n effeithio'r economi. So dwi'n meddwl bod o'n syniad dda i pwnc i ddarllen mewn i, ac mae o'n diddorol y mwy ti'n tyllu mewn i fo dwi'n meddwl. Ie. Ie. Ydy, mae'n... A hefyd, mae lot o bobl nawr, mae lot... A sa'n siŵr os ti'n cytuno, ond dwi wedi gweld lot o kind of... Lot o pethau yn wella o ran kind of... Sa'n siŵr beth yw financial literacy yn Gymraeg, ond mae lot mwy o bobl yn kind of ymwybodol nawr a beth yw stocks a shares, a sut mae bondiau yn gweithio, a sut mae'r marchnad yn gweithio. Sa'n siŵr ble mae hwnna wedi dod, ond ti'n gweld lot mwy o bobl yn sôn amdano fe. Yndi, So, yn penodol pethau fel Trading 212 yn newydd. ie. Mae'n wedi hollol so ar Trading 212 dach chi'n gallu creu account practice er enghraifft. Mae 'na nifer o cwmnïau eraill hefyd, ond lle dach chi'n gallu practisio heb colli arian. Ie. Ac dwi'n meddwl bod o'n syniad da i pobl gael syniad o sut mae'n gweithio, ond hefyd deall mae 'na risg hefo fo. A dyna pam dach chi'n gael well return neu colli arian oherwydd ma' 'na risg. Felly chance i neud mwy o arian na jyst cadw o'n banc, ond wrth gwrs dach chi hefyd gallu colli arian. So dwi'n meddwl bod yn ofalus, ond sicrhau dach chi'n dysgu be' 'di o ac be' 'di opsiynau chi. Ie, na wych. A wedyn y cwestiwn olaf ydy, mae taith PhDs yn gallu bod yn heriol, a mae pawb a'i kind of ffordd o ddelio gyda fe. So beth wyt ti'n wneud i cadw'n sane yn ystod y PhD? Wel,
mae nifer y pethau... Dwi'n meddwl un peth ydy jyst sicrhau bod ti ddim yn dy desg trwy dydd, neu saff bod ti mynd rownd, cer o gwmpas, rhedag, neu nofio, neu beth bynnag, jyst gadael y desg am cyfnod, a pan ydych chi'n dod yn ôl, byddwch chi'n gymaint mwy productive. Ia, dod allan, gadael desg bach, mynd am dro, mynd i natur, ac byddwch chi'n gweld byddwch chi'n lot mwy cynhyrchiol heb eich gwaith pan chi'n dod yn ôl. Ond hefyd, sicrhau bod chi'n trafod efo pawb. Mae pawb yn digon hapus trafod chi yn swyddfa. Os gennych chi unrhyw problem, dwi'n saff bod yn gorchuddio chi, neu rhywun arall yn y swyddfa'n hapus i helpu chi. Dwi hun wedi cael nifer o problem pan mae'n dod i dysgu codio, enghraifft. Ac mae'n bod yn ffantastig siarad â pobl, chwarae o gwmpas ac dysgu sydd yn neud o. Ac paid o bod yn ofyn i... os dyn nhw'n gweithio, dim diwedd y byd, felly car ymlaen, newid pethau ac dal i ddatblygu. Na, wych. Mae hwnna'n pethau really synhwyrol. Mae bron pawb wedi dweud, actually, kind of touch grass yw un o'r pethau mwyaf bwysig i'w wneud, just like mynd mas a just wneud rhywbeth sydd ddim yn meddwl yn galed trwy'r amser. Mae hwnna'n, ti'n iawn, mae hwnna'n rhywbeth really bwysig. A wedyn cwestiwn olaf, lle mae pobl yn gallu diffeindio di? Ar-lein, falle wyneb i wyneb, os wyt ti eisiau rhoi cyfeiriad, neu... ond dwi'n tybio bydd ar-lein yn well. So. Ar-lein, gen i LinkedIn, Guto Rhys-Hughes. Byddai wrth gwrs yn yr cynadledd mis nesaf. So byddai'n adeg yna. Ond fel arall, dwi'n hapus i ateb unrhyw cwestiwn. Ond diolch yn fawr i gael fi ymlaen. Diolch. Diolch yn fawr iawn am rando ar y bennod hon o Ymchwil ar y Gweill. Heddiw, clawon ni am brosiect Guto sydd yn ymchwilio bondiau i sofran a datganoli. Os wnaethoch chi fwynhau'r sgwrs hon a hoffech chi glywed mwy o straeon ymchwil gan Ymchwil Llywodraeth Cymru, sicrhewch eich bod yn dilyn Ymchwil ar y Gweill ar eich hoff lwyfan podlediadau. Diolch eto am rando a byddwn ni'n nôl gyda chi gyda mwy o ymchwil yn fuan. Diolch pawb.